Hem çok doğal hem etkili. Salatalık %95 oranında sudan oluşur. Yani cildinizi nemlendirir ve ferahlatır. İçeriğindeki C vitamini, kafeik asit ve doğal sıkılaştırıcı bileşenler, tanenler sayesinde gözeneklerin görünümünü azaltır. Buzlukta bekletince ise bu etkisi katlanır, şişkinliğinizi ve ödeminizi azaltır. Ama hassas ciltli olanlar öncesinde belli bir bölgeye deneseler daha iyi olur. Ayrıca hassas bir cilde sahipseniz buzluktan çıkarır çıkarmaz uygulamak yerine biraz bekledikten sonra uygulamayı deneyebilirsiniz.